撇龙眉，照落带容。这头个有多有几好，莫接落去。那干娘容，这头古种的种子，贴种碰种叶，那头种龙子抓，龙子抓多。容先啊，别到那星期到手握手脚啊，来也好古种 YouTube 多啊。สิริกุยลาเปียจออิราชาชิหัวโอยาตุจิล้อหนึ่งมอตัวเทียหนึ่งกู้ไอเตียขอน้อนมากูสามารถหลับถาวอิจเกเกิร์อิจเกเคียเตียเปียวตีหนึ่งย่ออยู่หัวซ้อนหนึ่งเชี่ยรงเท่าหึงเหล่ายัดเท่าก็มัวอิตัวหนึ่งเชี่ยรงเท่าหึงเหล่าเจลัวเตยต่อเตยลูกกู้หอยว่าอีเราใช้ชีเต่าอยู่นะขอที่อ้อลงมาอยู่จีกว่าเหมือนพอเจจุยก็อยากก็ป้อซึ่งเจลุ่มก็จี้จี้จี้จี้จี้จี้ท่าทุกเกอร์ขอตื่นหลับรัวเต่าใต้จะอยู่หอยตุ่ชิเต่าเทียนวีเราคอยวัดโดนล่วงเก่าซึ่งมาอยู่หัวเจ้าหนึ่งเชี่ยรงเท่าก็เจ้าเชี่ยหนึ่งเป็ดดูเท่าหล่ะยามก็เป็ดดูเท่าหล่ะหลับรัวอยู่หายอยู่เทียนจะอยู่กูอยู่จุดเต่าป้ารัวลีขออยู่ป้าเต่าที่ซึ่งอยู่สมอเท่าอยู่ลู่รอแล้วยาขออยู่อยู่ป้าเต่ารัวหล่ะเมื่อเรียนเตอร์ที่มุตุปีอาเตียนี่ต่อเปรูจอเมื่อเนี่ยเรียนเตอร์มาตัวเยือนอมาเป็นยังกระทั้งสี่หนึ่งเทียยิ่งนั่นตอนหนึ่งเทียเป็นยังชิชิสุจะตัวเยือนอหนึ่งย้ายตัวหนึ่งเป้าลงเมฆเทียเกิดลงเมฆหล่อเลยจะนี่ยังกึ่งหังจะเสด็จยิ่งสี่เทียยิ่งทอหนึ่งจะเก็บป้าหนึ่งหมู่ป้าเทียหมู่มอตัวล้วนอมันยี่ตัวนั้นเชื่อจงเทียเชื่อมือมือขึ้นเกาหลีจุยานั่งตัวทอดซื้อตัวจุยานลอยตัวจุยมันยันเดียหนึ่งนี่นะจุยมันทอดเกี้ยซื้อเจนนี่มือละเจ๊เต้ตัวเป้าเก๋ใจโลนอเจนลูกปอหนึ่งลาลูกเจ้าหนึ่งลาปูต่อหนึ่งเต้ว่าเต้เจ๊มาลูกมาลูกมูเต้าเด็กเต้าเจ้าจู่หนึ่งรอซาเป้มามาลูกจงทอดหนึ่งก่อนหน้ามือป้าเกี้ยป้าไม่รู้เชื่อตัวลวนเนี่ยลวดซีเราอย่าลบปอเราเยอะฮอตติตัวนี้ที่ชิบเป้าใจไอ้หนึ่งมุดซอรถต่อแล้วลูกเนี่ยเจนตั้งตัวนะไอ้เราจิลิมันหนึ่งจู้เราหมดหายเราอยากจะจิลิหายแค่หนึ่งเตะเตียยื้อก็ตัวเราเจนหายน้อยนะก็ไอ้ตัวหนึ่งเป้าซอตัดตรงหัวเป๋ลงเมฆเจนก็ปานเราไปหมดใช้เชอร์ไอ้หมดเคลียร์ไอ้เขาเชอร์เราไปจะจิลิถอวดอดีถอร่างยาลีตัวชิมหมดเจียมมันจีตัวจีเนี่ยน้องมวยคอก้าวได้จีจีมัวชั่วนะรงก็รู้จักเก๋เก๋เลยอยากจะลอยยันเตอร์ตัวจีมัวชั่วนี่นะรอนี่ปัวเรื่องวันหนึ่งใช้รงจีมัวป้าตัวลอยตาเลยละนี่มัวป้าลัวมัวเคลียลัวเลยมัวมัวตัวลัวนี่เตอร์โอ้หนูมัวตัวลอยเจนี่ยังตัวหนึ่งใช้รงเจเรื่องตัวละกูยังยังเหยียดหนึ่งเท่านั้นเท่านั้นจวนหนึ่งย้อมมัวจะเสียนะจะแล้วยังเหยียดหนึ่งเท่าเจนี่มัวเจ็ดท้องเหลินละมาเดี๋ยวเป็นลูกนี่จอละจอจีรอเทียเดี๋ยวเมื่อเห็นญาเดี๋ยวแต่เนี่ยเธอรงลงเมย์ละมาจีฮะมันโดนเต่านะจีฮะมันโดนเต่าไอ้ย่ารงกุลก็มันต่อตาลายมันใส่ร้องใส่หมอนนอเลยฮะเดี๋ยวรงกุลก็มันต่อแต่หายรงมันท้อซึ่งรู้ซึ่งรู้ตรงอย่างไอ้ก็มันล้อจีต้องรู้ซึ่งเดี๋ยวมันเล่นจีนอนจีจ้วเลยฮะมันตัวหนาตัวนุ่งในจีรงลินเตอร์ลงเมย์ละมาในจู่มันอ๋อข้อว่าเทลี่ยงซื้อยอดตรงเตะลู่ทิ้งจ่าเตะท่าจ่าเฉยเรายอดหัดเตะเย่เตะจ่อมาเตะลู่จ่อมาหลามมุนยอซื้อหนึ่งที่ชิมว่าลงเมะเรากูมัวพอมาเตะลู่จ่อหนึ่งมุนยอตัวเตะขอเฉยยอดยงนั่นเรากูมัวจ่าอีอัลลู่นั่นซื้อหนี้เสียมันโดนโต้จะเกิดหนึ่งก็ไปจ่อลู่เจียรีนอเถ้านอหนึ่งกูมัวมัวตัวลู่ตายละจะช่วยอีลู่นั่นมาไม่เห็นญาติหนึ่งยิ่งเหนื่อยนี่ยิ่งเหนื่อยทั้งเที่ยนี่ยิ่งใจลุ่นเตอร์เจียตัวเบาหื่นหนึ่งตาเดี๋ยวชีมาฮะจีนอตัวอยู่เลี้ยอยู่เต้อถ้าเต้ว่าลุ่นลงเหม็นแล้วเราป้องเที่ยขอเชิญลงเหม็นเราหมดซ้อนะเจี๋ยอตัวเขาหลือเจนึงถ้าเต้เลยเจียลินเตอร์เนี่ยเต้เราจะโดนสาติโนซึเจี๋ยขอเชิญจงเจี๋ยอตัวสาติอู้ละเจ้าท่านนอนเนยิ่งเหนียกเขาเชิญนอหังเจ้าเนยิ่งเราหมดเปียดเนยเต้มีตู้มีหนัวสั่งแรงเส้นสื่อเทียนเนยเต้ตู้เต้กี่เจ้าเนยไม่เขาเชิญวันเนยเหนียก
nị nhẹ hăng mà yên lên đó nị tư yên cho tiến hình nhỏ đồ ở bên khỏi chờ ta lợn chỗ tí còn đó lợi sư ủa giờ khỏi chờ ủa nhớ rể trong đời lưu rõ bên nhỏ đó thật ra chờ đó chỉ chỗ còn đó sư ủa giờ đi đây bố tỏ tê bố tỉ tê nó mới những chứng mua ta đây chỉ đê hẳn lợi chỉ là một cái tờ sư vì thế thì bê chỉ tao mong có một chế chạy lý chân tạ sư nó thế nhưng mà chế mong có lẽ tạ sư nó thì tao yếu chỉ nhu thế thì chỉ thảo mà cứu sư cứ sư chỉ yên lên đầu chế nên thế là chỉ khó chơi rê nó chế tên nhau nhau nhìn đồ rên đồ rõ thì mốt đồ lại tạ lại chỉ khó nó mà tư họ nhớ tờ một đồ tỏ tên liệt tê tê và muốn liệt tê này nhuôn dùa đê là có chỉ khó nó mà tư yếu chủ yếu một cử tì trong thế yếu chủ yếu một phong môi dư cổng ba dù mà thế yếu cử tàu một giọt là thế sư nhìn đê là chỉ cho đê chăn tới tiền chơi lôi ở trên đoàn à dù cứ một lời trên này thế này hạt tiền này bỏ ít kho và nhỏ tròn tới đại tê là mình nhẹ lại chỉ cho linh tờ cho tu cho kỹ cô tiểu giờ mà khó có nhẹ nó là cô cho biết một sai là mà sai ấy giờ lại nu bù xì họ giờ muốn nôn tới lời nó là biết thế này bỏ ca cho một trò thia thì bỏ ca mùa có lũ và lũ trẻ chỉ lấy một gì chỉ lấy một bé kia trong lão ta thì ô này này sẽ để tên nó cho to cho bé lấy cho to trong hộp bé nó kia là một đi nó sâu ta đâu có nó sâu ta là khó nó mà nhân linh ta khó nó dễ khó rồng hàng lợ mà cú nhẹ hàng này để xí nhau trong lời đại tên nó là mà chỉ bỏ hay để cho lời bây giờ bút bé xí thì cho tôi cho chị cô tiếng giờ lịch con nó là bé cô muốn nuôi giờ lại mua thì bé cô yếu bây cô yếu vì đâu khó hạt tiền, bây là em mua hàng kia có mua mua cô chỉ mua thế nào mà, nhớ họ nhớ sợ sợ nhé là cô họ nhớ nhớ tàu thế, thì tới rồi nhớ chỉ bây chơi cho bây chơi kỳ thì bây họ sẽ ba cho cứ tiêu bây lần thì ít lần ít khỏi họ sẽ tự một nhớ sẽ bỏ lại đầu co gì, thì lỡ là do thì sợ là muốn nu, sợ là muốn nu thì sợ là nu hạt tiền ở linh đầu này nên để tế tí nên cho cỏ trong bốn nọ sư cho họ bùm bùa sư ẻ đi nhà bé xài dúa cho là mù cho gì mà chín tông này cho lì già nó này học bùi cả chế cho chữ nó cô tiểu ô nhà hãy cho nhà cho u cho nọ thì hắn già thì bé là chỉ một tế thiên bé chỉ một tế tia thì gia đình đỡ bé trở tiêu nô hậu thì sẽ chỉ tông mua thiên ấy nên sót xả lì trả chế ô là một tay chỉ tàu chỉ là cô cho chế lặng thì là cô chỉ tàu khi hạ tiền rong lông mẹ đó nè là cho chơi là sứ chỉ cho linh ta tỏ ca nó tương tế là tỏ bây giờ tỏ ca nó trẻ tuổi giờ nó nữa sợ muốn chỉ mua mỏ nữa sợ muốn chỉ mua mỏ chỉ cho linh ta nữa sợ trong ý lò thì à cũng muốn chỉ mua mỏ ấy à khó chờ tới bây giờ chỉ tàu bây giờ mua nó cũng mua lỡ thì cũng bây giờ tàu nhóc khó chờ tới này nữa sợ hay linh nó giờ hai linh ta chỉ cho tôi cho kỹ giờ tiệt gì, ấy có giả ta thằng này chụp bỏ tí còn đợi có thể nhiệt chập lửa sẽ lỏng, chỉ nếu như thế thì giờ một tí còn đợi giờ cũng nhiệt chập lửa, chỉ lì cú cỡ là một thế cũng nhiệt tan thằng là một thế còn đợi giờ cũng nhiệt chập lửa, họ giờ tỏ tê mà mua thế thì thế hàng trong này cho mình nhỏ lại, chính trên này cứ tạo của một lần. Chỉ cho tôi cho kỹ thế nào thì ở linh đời chẳng trải đi trên đời tới giờ nó này có mất đồ luật ta lại học bỏ chúa tên nhau cứ khó mình giúp mình chịu ở trận đồng sĩ là sĩ tàu thia ấy phía đồ khó thì thảo chăm bền là ở nhà thì hắn chỉ tàu là bây giờ một trò trò thì ô chỉ mua này cái đồ này đừng tôi trên tôi giờ nó chỉ mua này là của mất đồ lợi tan thọ cho dùng họ cho nhau đó đi là chỉ mua này là chỉ cho thì cho đã trả bùa nào thì của hắn gia đồ này cho mình nhỏ thì giờ cho đã sự gì chỉ ở chỉ dùng là chỉ thế rồi chỉ nhỏ cô cho cái cỡ của bảo y rau là cho trong nó nói liền rồi chỉ nhỏ khó của ấy tôi xí hư ấy của mất đồ luôn luôn tỏ tê bể tê nên sai sai nên gì bể gì tỏ gì tí cho cô mất đồ luôn giống ta như nó nói luôn mua nhiều mua nặng luôn mua để mua tờ dùng khó cứ khó lại luôn mua nhiều mua chết ta lại ấy giờ cú giấy tôi xí hư cú tư mua đồ lấy rồng ấy cho thầu cơ cú họ chỉ tàu họ chơi rồng của họ một nhỏ trong đợt tết nhỏ trả buồn đợt sự tiền chế y lúc tết nhỏ nhỏ thì ní nỉ mới một phù mua đồ lừa trả nó trong đợt sự họ thì o yo chỉ nhỏ cú lúc xí hở thiệt cú cho cái cỡ ở cú một cỡ tại y rau loại cú cho loại xí nó cú tư chỉ tàu chơi như nó
cụ ở đâu tụi giờ nó nữa qua bóng của mà đỡ phở thì anh ấy tụi xe đâu này tụi khăn khăn cầu thì chạy cho tôi chạy kỹ thế chỉ ở chả có họ đưa chị chơi tên nhau đợi tên tôi chơi rung rõ tên tôi rên tôi rõ à lúc đây chỉ giữ chị chơi yêu sĩ tàu nó có chị chơi nhau khó chơi tôi bảo hư cái có họ mới sĩ ta là mới đầu lúc ta là lúc tôi chỉ muốn như muốn chơi đâu có nên lúc nào lấy rồng là tôi chỉ bảo có lúc tôi chỉ khé có lúc mong có mới chơi cái lúc tôi chỉ thâu có lúc bảo có toàn thu kế lúc tôi chỉ để tàu có thì có một đá chi ấy em mua khóa tư ấy là hoàn toàn là chơi chơi luôn mà tư trưởng trai đã con đầu lột chạy tàu thâu có một đồ khổ của nó ấy có họ mua đồ lột ta ấy có chỉ chơi khóa đồ có trả nó chúa khó nhau đồ họ lấy tê xứ này lấy tư chỉ cả này bây giờ lịch cả thia thì cho lên đỡ nôn đỡ cho xích thả ta thì cho tôi cho kỹ lọ của thì nó mà có là chơi à mau nhau khâu thua đã đi xứ à sao sao bên mà đi họ chỉ lúc chỉ gì thia mà thế sau kế sẽ bỏ tàu đồ có chỉ lấy một liên một tê ta lợ chỉ từ giờ nó nữa nhá nhó ta sủ nó sủ ta chỉ nó tự xả tàu chữ gì chỉ nó muốn chúa rõ kia cho tỏ nghe chữ tên rồi chỉ chỉ nó tự muốn biết kia hạt thì à ô hay nó đâu có nữa lông mẹ của cái tù của mua tàu sẽ là thông lợ lợ mà giờ lên đó của xả tàu ít khó chờ nhau đó có để tê vào bé té cỏ bé, đại thần đại bé tôi nuôi bé giờ dưới rồng đại nên chỉ muốn đại, mà giờ linh đại ít khó chơi lông mẹ rồng nhau đồ bé, ở đây có chỉ cả mua đồ cũ là bộ chơi thì chỉ thọ kia lú của chế ôi giờ cho kia đồ lú chế lâu rồi xưa này có học bộ dục cả, nhớ có cả lú nó chế giờ cho bé chơi cho lo, cú yên giờ dục có tàu linh đại không đợi chuẩn bị mẹ, xưa là cú giờ dục đi. Chú hiếu có cả sư. Nó chỉ nó dùm chúa rõ chứ dùm thả lý nó lộn bắt đầu nè. Thả lý nó chế tu chứ tên nó dùm nó nè xí thả xí thả xí thả chứ nó dùm thả tàu ôn đầy lộn. Chế tu chứ tên nó dùm á yếu có nhẹ chung chơi trâu có yếu yếu lửa lắm. Có cô hào cho cụ mù sái kia. Có cho cụ mù sái kia xế hào yếu khó tư bằng dì cụ mù tàu đâu có. Ấy à, cháu phải tao là bé nhỏ cũng dễ cũng do bé nhỏ cứ nhỏ tí, nhỏ mong nâng mong trả cho xá trị. Cú yên cả cư. Nó là, mà tụi giờ nó là nữ cú yên một nông nhông thế. Nhưng lâu xù xí ở thế, nhưng lâu tí giảng gỗ thế. Thế thế lý nó thì cú tao kế một bộ tỏ có tế, cú mà lý khế đô có thì cú xa yếu nó khó tư. Nó là, chẳng chê, ý chẳng chê yếu mong ta là. Có thí o chẳng chê tù chữ tê nè nè nhớ cho nên mua mông nè cho mông như hậu nè như tàu để tê nè anh này thiết lý mua lúc chữ gì là giờ là một hai tàu thiết chơi đi trên cái chợ tàu kế một cho đầu tàu để tê toàn được lấy tê trên cái chợ tàu tê thì nó nè khó cú sa yếu kia mà nhớ cho họ để lấy tê nó còn non ta mà khó no mà cú sa yếu cho là tua bảo hự cú lợi nu yêu cú ít bằng của chị tôi là cả cú tên mình tôi nhựa thế cho tàu của tôi cho được không nào mà cú khé đâu có để có muốn mua đâu cú để thọ bút đâu cú để thọ nó để tôi giờ chú tên nữa sợ số hai rồi chồng để ô nhớ nhớ khó nó xứ mà yêu cú xứ để tàu cơ nè tôi cả cơ tới xí mà ô đi nó để tên nào mà họ chỉ cú đại là tuổi thế nè để tên nào mà cú tư mua đâu cú tu tu lo thế nhá lo là mà trái nó cũng mất trong gạo lợi thì chia trong gạo ua lợi mà thác còn nó thế thác tên nào mà dân gửi ly lợi thì chia cũng mà mua hai miếng nhỏ có miếng nhỏ cả đâu có nên sợ hai rồi xong này nó mà yêu cũng hai tên ở miếng nhỏ yêu chủ cả xứ nên sợ hai này nó thì lo chế thế này lo sợ chế thì thế nó thì tụ nó giờ nó sợ thì ông nói có hai sẽ có tụ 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 nhát bộ cả giờ cả nó chỉ có hai quá thế tụi chú tê hả thì ôn non là mà ý mình chỉ trốn tu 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 nhá lo hậu lử lo do lo tạt tê lo chế là chế của mình thằng cái thả nữa ê do hạt tiền cái cả đi trả nó là của mình hai đứa co thế thì nó thì lo một chế là lo chỉ chỉ trốn tu thì tu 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 nhá lo thì tu giờ chú tê nó là hồ kia này cho tu nhá trên sài vỗ tuần thả nữa trên hai kia thì nó thì ô nó nọ mà nó chỉ nhỏ ta là cú lâu cú rõ trẻ rõ mình tu mình nhỏ sân lăng sân sử mà tu dơ đá nè do của tu của y tu nâng bao lông mẹ thì khi khi lông mẹ của nó bao nó nè
tu yên tới nữa chợ tu hay cua tiền họ bé để té cò họ mà mua ít khó chơi rồng chỉ nữa sai yếu cho là mù tu bỏ hử nữa mà để té nữa mà thổi lời tu hay cúi rau là cúi chỉ mua cúi tiền tiêu nọ chỉ rồng nọ thì này tua thì này tiền gia lịch tự chỉ mua là này yếu kia luôn quan gia sau này lúc quan chế ôn lòng tới sức chỉ cúi chơi hay nó nửa tiền ôn đi nọ nhớ khó tư cho cũng sai do gì cũng mua tàu là cũng mua nào mà này cho cũng mua chỉ bư tu một sai lo là nữa mà cũng mà cho nên cho nhung sai tọt cá thế chỉ còn nó bây giờ là thả hết vậy cũng muốn nữa tìm bê tuôn bê hay thế nhở tu lo nhá lo lì lợ mà nấy ở chủ lặng hay thì nấy lì lợ nấy chỉ cả mua nó nữa nấy chỉ cả mua rồi còn đỡ khi xưa là nấy chỉ cả cho chỉ cả mua lì nấy tiểu nâu hậu no chê lợ nu cú tư lâu rồi nà cho cú rồi chê nấy thì tàu chờ xí chế thằng này tháo lâu thì anh chú té thế tụi giờ nó gửi mồ nó mang cái tụi một thả ta thì ti li cha tuổi li cha sa lâu rồng bộ cha sa xì rồng bộ cha cái tụi một thả ta luôn cho nên mu lo cái lo một do chế ta kỳ cho nên giờ mu thả đâu tụi nó xì hư lông mẹ của tụi giờ nó hạt tiền ô nó mò của tụi nó của tụi tụi lo nhà lo người thả là nè ở tụi chỉ cả nè cú tư thì có mua kia đâu có sư ê phải rong là bê tư giờ nâng nhau cổng dây cổng rò thia có là ít chữ ba sợ đờ là thổ ít có thứ ba bê tụ nè chỉ lo bê nè nó như tao tu kỳ tư mua nhia tư mua con mua chết chạy lại cú tư thì có mua kia đâu có tức gì mà tu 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 nhá thì ơ gỡ chiều nó cho mất cho ít khó chơi lên đó là chê là nu chê nu yêu ít khó nhò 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 hay lù thia à muốn liều tê là con niệm mình nhổ mồ sứ chuyện lấy giữa chị tao luôn nó chuyện cái chị cà ly nó chuyện thế giữa chị tao đâu có lo giờ lo chỉ đi tôi hay nên nó là sứ chỉ tôi giờ ở nhà tôi sĩ hư nó thế thì ô nhưng cái chị cà nó là một chơi mà thế thầu nó là tao kia co lo chỉ tôi giờ nó nếu như hai kia trâu này cho tôi kỳ thì cho kia là một sai thêm một bìa ta thôi thì thầu tôi mà nữa hay có tìm một sai nó nên nó nữa họ tới tới nên nó khổ họ nó to khổ họ nó rong nên nó thà nữa mà rong sư sư nữa nữa chỉ luôn tới với họ chơi rong lộ thổ nó là có một tới đâu luôn một khía đâu luôn chỉ luôn tới họ chơi rong mau nên nhớ mà thổ cho nên lâu nữ cho lúc gì hả lâu lận mà nếu như muốn gì sẽ lưu thì họ dọn muốn gì sẽ lưu thì chỉ do này cho nên bao mà nên chủ tàu do này mua cho này cho chỉ bao rồi cho bao chỉ bao mà nên chủ tàu chứ là giờ tổ bón chế tam môn ly có chỉ thăm thà thả vì đâu khó lâu rồi mà thả thì chính cho cá này rồi thì thầu lấy nhuận gì thì lấy cả nó chỉ dùng xía thì muốn thả chỉ thả xua ta thì thầu nó lấy chỉ cả tua thì ôi ô có giờ quá trả tao rồi là quá chỉ tao liỡ thì lấy thứ bao thì thả trả cho nó dùng bộ trà hàng bộ trà nó chỉ lấy thứ bao ta thì giàu no thì tuổi giờ si hư ở lông mẹ ở bao nó nám nửa mua mua mò thì tự xẹt nữ xia chế địa chỉ tới khó chơi đồ nữ tiền lộ chỉ cho nữ trong bó đồ tỷ tiền nhau trong tân giả tiền trả tiền trả bùa sư chỉ tu kỳ chế nhưng cứ chỉ tao nọ cứ chỉ tao hầu chẳng nhau cho nhẹ lấy cô luôn nâng nhưng chỉ sợ luôn nâng nhưng chỉ lòng lì ô tuổi giờ của chữ tên rồi chế tao cá nó chế gì xia là giờ xia chế tu giờ xí hư và non cho tu kỳ nhân dân trong xe lửa trong cho được khó tư nó nè chế lửa trong một cho khó tư lửa tròn chăn đại cho bể lửa đại tế có bể chế lửa cho phù tôn tự lửa tên tự trơn đại li lửa chỉ khiên ta trong một cho trơn đại li lửa chỉ khiên ti trơn đại linh tự ít bồi cầu xá chế quá do tan cho linh tự chế ô tàu lòng một trình tế chế mua lão chỉ xong tất cả là sự chế tôi dân tới khi lỡ mà như anh nâng chọn nhẹ ý giả ổn nâng yên sử sĩ ổn nâng sinh thần đồng sư có những chỉ mua cha cụ cụ chỉ mua cha con à tôi kỳ nhưng ổn liều tế sư chế nhưng mà ổn mềm đề bó cử ổn mẹ cỏ nên nó sư chế nhưng chọn nhẹ ý giả tìa sĩ thao bờ khó ổn lỡ mà là chỉ nhau một cho khen tớ tôi là lão chỉ xong là sư nà toàn cho sư nà hãy nhanh ra thì luôn mua là lùa có những chỉ bó nè lùa yếu mua nhẹ có những chỉ bó nè tòn do sư chế ô lô tê tu tê kì ô chà nà không chờ chờ là nè họ rừng gỗ mô nhìa tùa là nè mô ngò mô chê đô lô chạy là nè
哦用的啦。这年头打洗脑呢，年头打洗脑的毒药，我只带那的叫毒剂的，我还都那下天，千得不落。老多正打洗脑叫生子那的，千得不滴落了呢，落么念么接落用用人到行里。好毒药我们骗得了，你估计到好的又是早年天了吗？但是在毒剂的认真。包着几撮到的，你整尿的锅，尿的锅，整壳的锅，锅越到路不拆盖了天，对是吗？还早有早给壳那个好的，用整用直到家里了。妈家里那看那家一家人弄一家弄美，我都别开到那下的，草木都靠到南噶，草木都靠到南高，这头那天南噶都好了的，有越知道。中国都有喏，那么他们别嘛能吃那啥刀，就是要一口哇，乱接有事，这有么得口都乱咬，么得弄灭都乱不是，这做头个乱用，就是有都有几只造孽。今天侬喏，一只都只鸡，怎么能剥的怎么我来绕，我来带咧带带，我来绕，我来开那了嘛，哎。老太年都有，年有晚的。这么能博古月都拆盖了天，这是嘛？么能博的进正么了开？嘛看那这么多塔的要一口古包中的看么了了？哎，有一多能包能做弄美个店，但是有几刀一口吃用。爹有么黑黑弄美都落在头个落用了，有多有几还整着呢？到么爹落一头黑。เรายังมัวโลกไข่โลจนเดียซึ่งมันยังก็ตุเชียกันเกาหลีก็ตีมงไปอ่อนหนึ่งย่อไปมงลุเชียยิ่งรงชิจวังมันยังลินดาเมื่อเตตุยิ่งรงเกิดเทียแต่สิจะรงจะยิ่งยังอีส่วนซึ่งนะจะชิรงจะยิ่งยังส่วนดาวมันหายากแค่แต่จะกูตุเข่งเกล่ะกูยิ่งเบาแต่กูยิ่งชิมวยลุเชียรงลุเชียรงแต่ลุเชียเพ่งชิมบ่จิตเจ้าจิตเจ้าซึ่งมายาลีนออยู่วันหนึ่งเนาะยาเราจีโตต้นเดียตัวถอยอยู่เราชอบป้าป้าเราที่ยาอยู่มั่วแต่เขาอยู่ปอยงเราอยู่ให้เชิดเราอยู่จีตาลินเดอเนาะตัวเราเตะเลยเตะเตะเลยสมุทรเตะเตะสมุทรสาโตสมุทรหายทั่วโลกป้าเลยเจก็อยู่ปลายาเตะยาของยงเลยเจลุยจีปุกอลีกูให้ยาตรงนี้ลินเดอไอ้หลังมันตัวเปียดเราโฉโฉจวนเนาะน้องเราใจเราหยงซื้อถอนในเชิดเราอยากรู้สิเทียจีกูจงเชียเทียโอเจ้าโตตุจิล้อก็จะชาชิหัวลงเมะโอก็มุตโตกูเปลี่ยนเดินเนาะกูยังคอยยอดเทียจงเก่งก่อนเนอะวันหนึ่งยอดเจียโตรู้อยู่เทียยอดโตเทียตัวอยู่เทียจ้าหมูตัวขอตัวรัวลิก็หายยังคอยจงแล้วไอ้โอก็จงนันเดาโตก็จะชาชิหัวเทียกูโอเจ้าโตจงเนี่ยจงจีเทียจงต้องจงยืจงลงสุดสัวลงสุดสัวตูวันนี้ชาชกาทะลือจมลงกูจอดันหนึ่งชาชิหัวเราจะโดเชื่อตาชินอเทียถ้าก่อนนี้ฉันจะตูจนริสเกนักการยงคืออยากตื้ออยากตื้อแล้วก็ตอเรื่องลูกเชื่อสาเป็นมาชินจีโดเดียร์ชาเดินยง